ac mae Edwards yn mynd i gadael i hoi oherwydd oedd o'n gallu taflu'r bêl yn hir. A mae'r tafliad gan hoi at Webber, Webber a cymryd yn sgorio! Lee Webber ar ôl bron i un funud ar ddeg yn yr ail hanner yn curo Gerard McGuigan. O'r diwedd mae gennym ni gol, dim ond y drydedd i Lee Webber y tymor hwn. A dyna chi hwb i Fangor. Fangor 1, y Trallwm dim. Wel, Webber heb neb ar ei gyfil o. A dwi'n mynd siŵr oedd McGuigan yn meddwl bod y bêl yn mynd heibio'r postyn. Falle'i fod o, achos nad i'n stopio. Yeah.